Hai guys, jadi aku akan welcome to channel. Di video kali ini aku bakal main Blacpink Squishy Tag. Aku kredit ke jennica walaupun dia yang buat. Sebelum ke videonya, kalian jangan lupa tombol like, comment, share, dan subscribe, dan jangan klik tombol loncengnya agar kalian tahu aku bikin video baru. Let's go, kita ke satu minggu pertama, jauh pertama. Sorry kalau backsound beresek. Oke. Tak asik dong. Aku kesana besar ya guys. Oke guys. Apa? Empat orang. Sekian milik itu kan Blacpink tuh ada 4. Bisa sama Jenny sama itu stop kotaknya isu ya. Oke guys, aku pindah tempat cari yang untuk yang itu aku pilih ada guys. Habis barusan aja habis. Aku yang pertama pilih buat terus yang tadi yang bisa sekarang baca next itu yang baca nih bacanya bisa karena besok dan ada jalan santai kalian bisa libur apa ada jalan santai aku ada jalan santai dikasih kupon tapi aku itu gak mau ikut karena aku buat video. Insya Allah aku bakal ketemu lagi sama kalian, kita diskusi lagi. Terus yang terakhir yang Jisoo aku pilih lucu banget. Next itu diskusi manis karena Lisa karena orang Korea itu manis ya, cantik gitu. Oke, yang pertama aku pilih yang buat manis ya. Untuk yang kedua aku pilih 4 ya ini. Untuk yang ketiga aku pilih ini. Next untuk yang keempat aku pilih ini. Tag yang terakhir yaitu squishy yang Coba cari nama di Google ya, nama daerah-daerah yang Bondowoso. dingin. Untuk yang dingin aku pilih karena pastinya kan kalau orang Korea itu Tahu jalannya kan pakai baju sini-sinian ya, jadinya kayak gak dingin gitu. Kalau aku dingin. kalau dari Pasti ada orang Korea yang pakai baju seperti itu dingin. ya saya dulu kan Padang. Terus Bye, thank you for watching. Jangan lupa klik tombol like, comment, share, dan subscribe. terus Bye.